Wszyscy znamy rozmaite przykłady marnotrawstwa naszych pieniędzy przez rozmaite władze. By na przykład wspomnieć słynny tunel Przekręt w Warszawie. Jak się przejeżdża przez Wisłę, to nie można ani w prawo na Gdańsk, ani w południe na Puławę pojechać, tylko trzeba przez centrum kluczyć. Czy na przykład słynne te takie osłony autostrad, które chronią Słupkę Chojnówkę przed hałasem samochodów. Wiadomo, że są przekręty, korupcja ogromna. Otóż ogłaszamy kolejny konkurs dla każdego, kto znajdzie taki przekręt, taką głupotę czy marnotrawstwo władzy i potrafi wręczyć, zademonstrować wręczenie żółtej kartki za to, w sposób pojedynczo, zbiorowo. Komisja przedstawi mi pomysły najlepsze i wybierzemy jeden, może więcej autorów najlepszych pomysłów. Nagrodą jest wyjazd do Brukseli na mój koszt.